Ok, est-ce que ça vous arrive des fois de regarder une bande-annonce de film et de vous dire ça ferait une bonne leçon d'anglais? Non, ça c'est que moi. Ok, eh bien c'est ce qui m'est arrivé en regardant la bande-annonce de Fast and Furious 9. Your whole life, you pushed yourself to be faster than Dom, smarter than Dom, stronger than Dom. Et oui, aujourd'hui parlons des bases des comparatifs finissant en ER en anglais. Comme vous avez pu le voir, pour dire qu'il veut être plus rapide, plus intelligent et plus fort, eh bien on prend simplement les mots fast, smart et strong et on ajoute ER à la fin. Donc plus rapide va être faster, plus intelligent va être smarter et plus fort va être stronger. To be faster than Dom, smarter than Dom, stronger than Dom. Et vous pouvez toujours faire ça avec des adjectifs d'une syllabe, comme ceux dont on vient parler, et d'autres. Come on, smaller toys up front. There are older and fouler things than orcs in the deep places of the world. Si votre adjectif d'une syllabe s'écrit consonne, voyelle, consonne, par exemple comme big ou sad, n'oubliez pas de doubler la consonne à la fin quand vous rajoutez ER. Donc par exemple, bigger, plus grand, s'écrira avec 2G, et sadder, plus triste, s'écrira avec 2D. It's different. It's bigger, bluish. That actually made me sadder than anything. The fact that I just felt so numb. Ensuite, si votre adjectif fait 3 syllabes ou plus, vous ne pourrez pas rajouter ER à la fin, ça ne se fait pas. Il faudra rajouter le mot more, qui veut dire plus, avant l'adjectif. Par exemple, prenez le mot cher, expensive. Si vous voulez dire plus cher, il faudra dire more expensive. En fait, vous faites comme en français, plus cher, more expensive. This is awesome, but way more expensive for no reason. Maintenant, le problème, ce sont les adjectifs qui font 2 syllabes. Vous avez donc 2 choix, soit vous mettez ER à la fin, soit vous mettez more avant. Pour certains, on peut faire les deux, même si rajouter ER à la fin est plus courant. Prenez par exemple le mot quiet, qui veut dire calme ou silencieux. Si vous voulez dire plus silencieux, vous pouvez dire quieter, ou more quiet. I'll be quieter. We'll be more quiet, okay? D'ailleurs, si un de ces adjectifs termine en E, comme par exemple simple, qui veut dire simple, eh bien si vous voulez dire plus simple, vous rajouterez juste R. Vous ne mettrez pas 2 fois le E, ça sera juste simple. Oh, that's a very, very interesting theory. I have a simpler one. Et si un de ces adjectifs se termine en Y, ce Y deviendra un I. Comme par exemple si vous voulez dire plus facile, ce sera easy, easier. It'll just be easier for everyone to remain in space. Easier. Et ensuite vous aurez des adjectifs où vous ne trouverez jamais ER à la fin. Comme modern ou bored. Vous direz toujours more avant. Et d'ailleurs, un comparatif est souvent accompagné du mot que. Comme par exemple dans plus grand que ou plus cher que. Et bien ça se dit than en anglais. Donc ça fera bigger than ou more expensive than. It was much bigger than that. Our love for each other was stronger than ever. To be faster than Dom, smarter than Dom, stronger than Dom. Et bien sûr, il y a des exceptions. Si vous prenez good, ça deviendra better. Si vous prenez bad, ça deviendra worse. Et c'est la même chose en français, c'est aussi irrégulier. Bon devient meilleur et mauvais devient pire. D'ailleurs, il y a un autre irrégulier en anglais, c'est far, qui devient farther ou further. Et ça, c'est pas le cas en français. I wanted to go deeper and deeper. I wanted to go further. My feet are getting tougher. I can run farther every day. Et pour en revenir à Fast and Furious, ça m'étonne qu'ils en aient pas appelé un plus rapide et plus furieux, hein. Et ça donnerait... J'attends votre réponse même si je peux pas l'entendre. Faster and more furious. Parce que furiouser, ça n'existe pas en anglais. Donc c'est faster and more furious. Et en effet, c'est pas super catchy comme titre de film. À demain!